Governu tenke prioritiza área edukasaun no saúde iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Prezidente José Ramos Horta hato'o informasaun ne'e sábadu loron 12 fulan Outubru tinan ne'e iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Horta husu ba nonu governu presiza fó prioridade ba setór saúde no edukasaun iha alokasaun orsamentu iha OJE tinan 2025. Aleinde ne'e, governu mós tenke toma atensaun ba problema bee moos oinsá mak komunidade hotu bele asesu. Ida-ne'e prioridade absoluta. Agrikultura, seguransa alimentár, luta kontra estrema pobreza, subnutrisaun, kosok-oan sira, subnutrisaun infantíl, apoiu setór saúde di'ak liu ba inan isin-rua sira, haree bee moos ba komunidade sira hotu-hotu, haree hadi'a eskola sira be prioridade, eskola sira be aat loos ne'e. Portantu, dezenvolvimentu rurál maka nia prioridade ida. Ne'e maka ha'u fiar. Mas ha'u seidauk haree orsamentu jerál ne'e. Ha'u iha tiha kópia ida, maibé antes de bá Austrália, la iha tempu atu estuda didi'ak. Ha'u sei lee didi'ak, depois maka ko'alia ho Primeiru-Ministru, mak hatete, fó ha'u-nia opiniaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.